Fatalo fatu honorable. Olo fiti le atoa pipi ia iai a fova ai. Ma lo le se fo mon mia fa tai mo le avanoa. Ya wata fasanga iai ma lau lua fasile fa i ma lau fionga. Ile nei a wauli. A fio mai o le ua bai o na ava mua le tua le tano ava. Ya tau te se ipu tau mafa se ava i lau fionga le min star. Ya fa tai le atoa wa. Toi mo fo isia lau lau ta te fa so ai. Ya fa malo foi le on sa ima la papale ya o walo yo faiva Lena ya lo yo faiva le tato proclame tano ama ya ma die la va de falong long wat ya se ava no foi fatalo fatuai le pa ia la silasio se tato tunu ya o fa pena foi on tato so ala pule mo tato weva fatasi e le nei lava proclame matango fie ma lo se fua malange mama ya ta te tau fai fa malo lava. Ia fa tai fo i sa e tali mau. Io a o malanga mai le tatu wainga a sa e fa fonga fo i ini tala mali ia ma le tau le ofio le no fuanga sa fa le ia lo tatu wainga ia ai o te lo mo ni tala fo i le malanga ia fa tai le tu o to tali watu mo le manuia ia le fionga le mai tai pa via ia fa pena fo inisio minsta ma le fionga fo le te fono le lei lava me uma sa mato ia o le finga ka o le ka fingo sol fangu al ka ko ku I mea fo le pe ava pe o kikifa kanga ka ia ai o le nganga fo le yo e va kut fa malo ia ia o le mea fo le kai pe ka ko me masangi ia ya lua le oso ala ai fa longo ku me fa pena ia wo oso ke alu ku langa fo le wo ka lo ku ai o le tapua nadi talo fa talo ta i pe le afio ma ku mai kai pa mia ia te telefono ia ba malu fo ka ko o fa nga malanga sio ka ko ai ngai ia te ro ia manga ia le maka ai sa on meu la o kikifa nga o vai ku ia ya ai sa ta bolunga lava o se malanga matungo fi fa tai fo i le manatu mai le o fiunga le minister ba o te loa e te iai le tele o tonu fo le le kapineta ya ano le tele o lo tutu ngia ma ngā ruenga le lei o lo fatino mai se o lo fea ngai ya ele ngata o le tise o le suavai o le vaala e tua lava ya mana wanui Asa i tā mata bai nā, o lea se mea ua whaatino nei le teimile nei au. Tapu ai pēr lea tunu mo le itu malo sa tunu mafono mo lea tu sa whata. Ia, o lea kanga lava fo i lea so atu ai fo i tatu tu malo i tua, ia lava pale pēr ma lava onsai. O lo whaatino lava ia ngā ruenga le i whaumaina, ia pēr whaanga tata no ai se vai te mira ua solatu ia ele o se ngaluenga faingo fie ia le ngaluenga ele ngata fo ila ile fatino ngor ngaluenga ia a o tu langa fo i tau tupe le fatino ai ia mo mori fo fatai malo New Zealand o le ua maua mai ia si faseleng ia tongi fo ia mangkua nga haya mai ia special divers o nisi o baenga o tato malo le sa fia ngai ma le rescue le nga fai ia o leo o le fesa fo imo me omenga ia o la ua fo ile le tulanga i le famanu ina fo nga luenga la vea isa fatino ia o le tulanga la valeo wa ia i pe ang ko silfia ia o le ua ia i lava admission New Zealand it's a human error ma wai ia ele i fo itu valea ale ata ua ma le fa sa mo i le malo New Zealand dia la fo ta oxid fia lava le tu la ia ma le fa so longa ta ko nga wenga la fa kingo ia ele ia lava se me o fa polinai ia o la ua ma ko alu a ko New Zealand o la ko la o le fa kingo nga wenga la ve ai o kulanga le ia me se nga kai fale o la foi ko ka ko ia malo fatai o le mel na finga tatile ia i tatu o le lava papale ma le ono sai eles tatu me mfai ai
o le taimile nei, ia, o le taimi o lau tu ina tu ia New Zealand, manisi foi pa anga tō tino o lo o whawhai ngā luenga ma sainia, whiangainga ma kon kalate, ma whātātia loa e pe o na sau noa ia lau polisiri o lau mta ngā luenga, ia le tōwhai, le whionga a fui. O le plan lau o ta oto, o le mea whaingata, o le whaanofo whi maari o whina ngalo tangata, ia langa o le sa walau to I nei ia lau o mo mai o leva keli o kaunga faise me o kaunga kongi compensation o le ala e fa longo I tangata I to inga upu ia fa pe o tongi o compensation ma faise fu fuanga ono le food security o le tu malo le ala ina pepese tangata fa pena ai o le fa longo mai fu tangata le si tu o le coin o le tupe yo to lava papale a tope lau nei la fa pe a tupu mai se fa la lave o le ala le me la fai o to ia na mana o fai e fa top fa pe nei o nga luenga te tele fa pe nei it takes time from one stage to another stage one phase to the other so ia mali di o ko fa longo ko nga le wole di le wole mi sta ia o fa longo ko fo ile e sa mo nga sia wo ale mela o fo dir ka kele fie o le kele on kal a para se la sei molu la I lo mela I e ma ke fe molu da sei molu kasion o si la fie le ye la ia kulang ai ya e pe nga ka kala mo fo a fange o la fa compensation le ai ka ki ai fa pela le ia o la na rafa e de oye kele se skill vole le ka ko ngi sa mo fa king o ko nga me fa pe me o le fa ngo fi e ongo la maki ai fo se so I fu I fa king o nga we e me voi la nga ia o me fa porki fa porki ta voi le wo e algo wa aru fa pe nga me ale nga fa o le sau make o se I mafe muru po o maua o lalo I ol mele al mele te fetu ele umai I por kikiri ala wori au pe fa solo fo le in fa le tonu it gets worse and worse by the day ele la o le te papa o ia le na mua au mai I fafo fa lawa I tele le fai tionga matua inga na fai le fionga le fongftalai. A le patino tonu wana mata upu lea I lau matanga luenga. O stasi fo isa avea ma minsta, sana ia sainia le fionga inga lea. Ma avea ma fainga whavae matu la fono, ila so luas fulu tolu o te sema. Lu afes fulu ma le lima, o le mea lau te whaftai lau o fionga le minsta. E tele I wawe tali mai se tua inga le toina, a lau sa e nofo ma wau ma lu manongi o sautali ina ia mawhai o na matua I mapole lei ma mao popole lei ina ia nofo fi malia I le atunu se sau noa lava wa le no vai to na fu tali ma ile fong ftalai ava vai mi sa o ia le fong ftalai atu lepa ile sau fe au wa vai e va tu lepa fi me tau ona fai sau fai unga fa malolo le fong ftalai fa malolo le minsta se vai meu ave mal talale al fong ftalai me sa no al fong ftalai ma ta mai tu le pele sau fai au le melna ele se me fo tu no malolo e ma fa malolo mo fa ma vai le na sa no lo fionga le minsta ya e ma di fo ya le fa longo ai sa volevang o lo ale tulanga le bebesiai ai le atau mal fa fon ale tino o mengi o malai vale le se longa kulanga fo ile puipuia por sang le mu o isia o vaenga pikosili o nga fai keke ia mengi o malai vale so se malai vale la o mea ngai o whaamtalanga o information e avea I solo e ongo se ai ia kulanga fo lele operational airports e o afo I le mea alawa lea e ka kaunga pui I whe malanga ingo valele ma mea papenga
e se lo information se lo vale le kupulo mal fata ia a fainga lo soifua o le atunu o lo feo ai vale ah Madila. le atua le kulanga la le nganga o musu la valanga le wo ai mai lungo le media ward fa pea ala o ke vai pe wa alwa le ko mai o kanga ye fa makala le mea awa o musu a ke fa o ke o so va se uma ia fa lingo ma fa yang o ko le fa sa o ma fa ma lam sa o la we wa ngalo ile ila uo langa faka o ia e o ngale fai uma e fai ele o office for e lalo foi lalo tu la fondo civil aviation organization po fala tonga male vale la lani o le kangaka o so se akungu o irresponsible pe o le ia o le member representing so se akungu o le minska o le civil aviation e langa ia le tofa fo ia manu asanga la ngaka le nga fai mo langa directive masalo e a ko le leer ka usanga fa ko a mai lola ia pasia e fai alo ia as policy ale malo e lalo tu la fongo civil aviation organization la langi e responsible le miscal civil aviation not the government so se kaimia la fai e le se miscal civil aviation se fai o ia foi la ma fai o kango kai pela o medo ku la mai le policy le o se kaimia la e o lola i o mista o le civil aviation e fa ku la fongo me le e wa pasi mai o le ele fala ponga la mangua se vea o fontanga ye masangi o waluele fai Montreal Canada kai lua ka fai e vakuela ia policies fa pe ale ku o mele ku awa o le airport ma le maritime o vaenga ngā malo e ngā lulue i lalo international regulations e ngā lulue i lalo kula fongo fo i e kongo association ia o le la kula i mai le mea lea au o walofa kua i ai fo i le wangalo i anga ia ni ke le lopo o ngalo po le mea langa keilo e fa pesco inga o ke fa avale valea fo le lo ke le ilo ia e pe o le kulanga nga o ngei le maka upu le sui sa ufa mangingoa o le policy lea pe le screeninga ia miska o le uka kia le whenga whaavai ma lo solo ia ngā ruenga ma fuafuanga o mea kau ma whenga malanga ia vaenga ia maurulunga o ka kou malo e le whapengei la o whea kungei pe o miska o malai vale e kaunga whaalo ia e le ai o le kalangoa le kula fongo i kula ngā kofian malo e le o makou le ngofo le keiminge o le kula ngā kofi o le palemia head of state o miska o le fonga whikalai le waika i la mea kula epa o ko finga malo e whaalo ia e le o ka le o makou le ngofo Maria le awa o le mele o te whātui nei. Ina ua pā mai le tala ma ua atangia ai ia tūlanga ia o lo aweitu inga i le fionga le whongwhitala ia whapena fo i le fionga le minsta. Sa umandatu au, ai e whetūtū na i le tō whāma le whautanga ala uo al tō ina. Ona o ia le na mua ma puna i whailo ma upu ia ma tua inga ma whaasala lauloa. Ai sa o manatu o fea o iaila na tō whae pui ai la le tū la whono lea na ia whaia i lona vai tau. Pē pui ai foi. Ma tai o le tātou watunu au toi ngalo ia te au lea i o langol to ina e anga ia le mea. E o ai me leanga umaa e mana o e wha lau ilo. A lea la o tātou tāno nofia i tātou. Toi whai me leanga ia i tātou matua i tātou. Ma fua mai lan tula fono na whai. Whea tui fo i se wa ainga fo le wha vao ma lo tu im tau pula. Ia. O le mea lava tau a lea taua. O so se kai lava
e ngā ke vaaia maka i ka isi atunu. O le me mua ngai kirikilo i. Kirikilo i longa pui o longa ku. E le ua whaalongolongo ku i ai. E le o fia pui la. E whawhialanga koe fia sa ua le parimia pe ale mga o pui o kanga. Ai me se o a fo i o kulanga kofi o le malo. E whaalo ngia i ka ngaka. O le kakoa. Ngā dile. O le lua su tolu le ngai kei mo le seats. Le whongo hoi lea. Nganga whaavai mai e manatu. I le kilo a ku foi lea. Ua le whea la le mea lea. E screen ia mo meo foreign ministers. Po mings ka o isia kungu. E le screening. A o le a o ka ko mings ka. E screen pe foi le e le ise trust. Ia ka ko. O le mea ke whaangoa ngoa. O i ngā langa la ko a whaka o ko mai roa le whenga whaavai na ngā. E reila. Aua lange i o ka ko finga ia ma ka ngaka e sa whai ko finga ia ma malu ia le tunu. Aua foi lange i o kulanga ngā. E peila o mea ngā o leo pea ngō whai aku. Wa ngalot ko ingan mea. E le ko i se si wa mo me foi le e wa ka alo ko aki tanga va ko alu le au talai anu le ako. Ka po e whafua. Yo. Ai o nga la por skoanga e ki anga vai ako so i fa le ala e wala ko. Ya. So ia ali o le meo te whai atu ai. O le manino le tulafono. Aviation Security Directive o le whaka o le o lua/luafe suma lima. Pursuant to the Civil Aviation Act, Afimsalau i Vavalu, Part 1A, Section A, o au nei o manua sal ngā lala, iau nā, o au nei o olo fiti wa ai o le Minsta o ngā luenga, Minsta o whela ua inga, ngā luenga te tele, ele nei aso te tui nā tuai le whaatununga, mai a inga, o tangata uma, fo i o e malanga, exempt from aviation security screening procedures being applied by the Samoan Airport Authority. E lono winga la foi la ye lista ngata le i sa pule fo il malaiva le lava i tau. Ye le wall ko inga le alu ma kai sol. Awala wali ia e to lu so le e matua a umakurisi a saulesi. To support cabinet directive le fakas fulfana pui sulfa. Fo mai o tangata nei e le whaatanga nina ai o na whao ngā le security screening. O tangata la ngā tupu. O ulu o malo po o ao o malo. Governor City. O Palestine. O Palemia maratu te tolua. O sui o le fono sui tofia po o sui au. Mao lātou te tōrua, i malanga alo ia. O minsta umo le kabineta, whaatasi ai ma le fionga le whongwhitalai, male whaamasino siri. O le manino ia, o le au moinga. Se i banga nā ai, lisi i tūlea, a tātou wofo i la, o tātou po o au tō fionga, o foreign ministers, e me whai fo ina exempted o tō, pa au tō malanga isi atunu ma i le mea. Al maleva lele o ye pule ai malan tulafono le si to e fa manino le mai le o fionga le minsta. Le ataua. O ke lo e ke sira fia le la watu langa tau tulafono wala o fionga fo le lo ia. O le wa mai ngai le policy le po le fainga fa vai ale Air New Zealand. Le ke wa uma le ke la wa mai le le wa mea o le aole malo, o le palemia, ma foreign minister. Ia, e whaingofia ia ngā whaakingo. O le Air New Zealand, o le Air New Zealand, o ko Kongo New Zealand. Ma dila. Paila o le lako policy ngā, le mawhai, e mawhainga exempt foreign ministers, o longo winga. O mingska umau Samoa, o foreign ministers foreign ministers are more Kongo fiki. Kongo ole siang New Zealand. O le la ye le fike nga inga le bao
o le policy ale airline. Ma le mea la leanga e laua mai ngai le whai unga. Ale. Ale whai malo a kākou ngā vai tau. Tūtotas. Ioi, o longa winga. E ka kau o ngau sika ia le law of the land. O le koe ngā mea whapenga, e mwhainga o kalangoa koe whapenga. Iena. E wai le mawhaianga mako aku i New Zealand, mako aku pule mako, a waku se mako kula a whongo mo ke oa. E le mawhai. E o isi fo ia kungu. Ia ai pe o le mea ngā lua wha mangingo ngai, wa le kaimirenga mako mai le lua wheru sutasi a le ataua. Ia. E nei mea whapenga whaia. Whapea e mau ke o mai screen mako, pea whapea mau ke malanga kui ngā ruenga whan malo. I ke mi foi le o ye le is ka mai fare o foi le a sia wole sa ye. Yo. Ele ia ida se me fa penga. Kupu wa ke ia wa kupu fa fo se i mai nga wa. Wala la ka fo le palo ka le. Ea o le mea la le o ke fa o ke tau o ke fie kala ngoa la vasi ka mai kai pula le New Zealand le ngai. Au wale kango i le mea e le o ia. Ia. O foi le e ser ka longa le fai I o ka lo I fu ngai au e le kai me u ki ai ngai ai le me ia mal me le o fai langa fa sa longa fa pe o le ko kalia se ma o mai ko ngol VIP lounge samo ma ko ai e pere lo fa makanga le ko nga me po fe me o mai u ia ia ai o la lavo ka kier ku la fongo ka ko I mea ia. O le voi langa mangi o le ma fa ka ngoanga fo ia ma le fiongo fo ia na nai. Oi, o le o manku ai I le atau. A voi aku. Wa oko mai e le observer. Ele observer le me foi le fa pe o kalangoa aku. That's my airport. Yes, of course. Kalangoa lo fa civil aviation. Ia tau. Ngō whaonganga lo leo terms of pēha. Mai. O le mea ngai le I o iei se malamlama anga observers. O ke lo len kakalangoa I ke malamlama le I language, ma terms e whaonga I kukongo civil aviation. Len kakalangoa I angafi. Ia o le voi ko kele ka ko media, more journalists. E malamale le I mea ia observers la. O observers e le mamlam e nga kele la le mele o mangkua se I kalangoa fo o le lumanga I ngai observers so vele ole fongo le fai ka I o se o fo miska la langi de masanga fai le o ka ua ko e screen mo lava ia o e ko kongo ke era fongo o o fele pe o se miska civilization waku lolo o media wa masanga nga waku miskama waku la ko media speed voila I le media a ele civil aviation journalist uri fa o mangu fo o fongo ngai ele fa onga inga male report sa o terms ia kalangoa ia miska Maria. Ama ko wongi la male observe. Olongo bungo ke la ko walu ko. Ya ai ngo fo fa fo ma ai la ko ngaki. Ai ko ngaki fa ka ya ko sa fa. Por ko nga mea nga ia mala malama ia si ka ko muspepa e kasi de ia. Ole melo nga lua. Ka ko ingi ko ngo ma ko fongo ngi. O ngo wan le fongo ngi o fa nga renga ble valele. Ile kasi iva fik. Au miska ia toka le po keminga po checknets la fionga vo I mis ngai miska wa makule la soifua ka ku mari o ke fiu sa ve o ke fiu malama ile language ko kom o ke le malama o ronga kalangoa I terms I kongo I whongkanga nge e kalangoa I numbers e kalangoa I codes e ke ngai whaalongoa ko whapea mai o le airport Suria le airport Whalangi lea e whai keke kele ia kai ia puinga o information so ia mawai
me foi o vale de ka o lau kerolisi me ia o ka kola ko e le ke nga mention se airport se e ke kala ngoi lau code peila o le code ka ko airport o le NSFA o ke kala ngoa la i ko kongo mea ngai o kala ngoa o la airport le o le SFA e le ro kena me o le NSFA le ska ko airport e le mawhainga e kalangoa i airports fo i inga i liki se information lo fo i le kama kero risi fo i lea o i la le i a lenda di bada e le tau ke kalangoa ko NSFA faleolo NSFI whangali ia ma maukawe e leipo umala i airports e le leipo ngata ko kama po uma mai ai ke o le International Civil Aviation Organization o se la o mea la i kalangoa foi la i meo airports. E kere kai kainga i whaapea o le airport le a Samoa. Tau e ke pui i le safety o le akumu i mea sasena. O le akumula nganga o whai aku ai. That's my airport. Kapsi o mam lama mai la observa mela. Awa e le mele au te fia fasili e tuai lau fionga le minsta. O no policies nei. Falling on my it's an Air New Zealand airline policy versus the government directive. O mo mai le winga tala. O mai le policy ale va lele le fua va lele. E fa tu sa mai ile fa ka ale kabineta male malo tu to tasi Samoa. O feo me e malos. After time of city. A kalangoa whaamiska o ke kalangoa o le member o Samoa i ko kongo le meleng o whea koe le ICAO, International Association. Ai o kalangoa lo o ole, no whea koe la ia. O le mlai wa lele an makua kongo o Samoa. Lea lau ai kalangoa mai le policy. Peang o whai aku le taimi mua. E le au maia se kula fongo ni usi lai rule lai ka ko ngai. Ma dira. O kere mo fai fon ka ko aku o mas ka ko kula fongo ka ko muri e ko kula fongo ni sila. O the law of the land. Male ako ngu male government e o nga inga le airport. E folo uma ia ka mai Samoa. Ma dira. O ako inga airlines o e faila ko agency ngai e folo kula fongo Samoa. Ya mero o vai ku ngai. O ngo fola o ma ku lalo ka ko ku la fongo ai ku I fo lunga pe sidi ya ku le fainga ai mar ku la fongo le ala. Mai I no pa ku la fongo. O ke fe pe a ko pa miam. O ngo ngai. Wa ngalo ko inga mi. La fongo ma lori ai. E pe o meanga sa vea ko kau e kau fa kula. E pe foi la o e ngakar ka ko loa. I turn so I kau kalango ai I pe ava kula boarding pass la ile NZ 249. E kau ke lo umala I ole NZ o New Zealand 249. Ai fa fonga ngele atawa ai kalango lola e se lalo e se fa fol valele e se kongol vale ai kalango ngela ile air traffic controller mat paila ai fa fonga foi le ongo le mangu iliki se information afa New Zealand NZ 249 severe a kalango le paila ke mal air traffic controller e kalango ile November Zulu 249 ele kai nga mangingo le mea ngai I ke ua liki se information communication. E poles ke dia foi le lea sa ngele de November Zulu 249 ang New Zealand land. I ask me say land. Yeah, or along foi le traffic controller you are clear to land runway 08 or runway 6. Le tawa le ua ko le mea ngo musu. Yeah. E loa mai le ia ma se so loa. E lua runway sa Samoa. E le ma whainga o ko ka whaalongo o whaapea le tawa. You are clear to land runway west or east. O puinga mai o coach mai e kalang. Awanga I loa ko le au kelorisi e la.
Awa kalango ngi va pe land runway 08 va pe o fe la de mele ai asa no le West Police o ka ko le fa kali de West pare usala o turns nga le ata wa ele ka ka la ke le ko ke le ai si mau me o le pui nga la o le safety o va le ye fe wa mali awa o le mele le te fatu ni le fio mana tua o la fo i le radar fo le monitor u mai la fo monitor mai terrorist matangata fatu fa la velave ya meia wala to mam la fo i code coding some me fa pena a le ti sa o le radar po fe la va le a le alo na code le ai ya a wala te le lo te o disappear le va le mai le radar a la o to nu ma sa ngale mu ma le a fa i fo yo le track ke se au fa ku fa la vese se va mai se me a whainge divert e whaonga lava code se whaonga e re kai nga o ka po e ngiusi la po ia o le safety lava le ke den kalango ai ma ia whongkanga ia lalala ia pi o kulanga lenga ia o vai aku po vevesi her ka ko wha makamake ke mai lo whai ako la airport yes aga all in terms for civil aviation, yes, it is my airport. Absolutely. I at olo ai, o le airport la le mako kung osamo. La usili la le fionga ile minsta. E te tau wana i se ngā ruenga e whai le matau pulea. Po se fsota inga fo ia la fionga ale o le civil aviation a New Zealand. Ia po o i le pulea i wale pi folinga mai. O se whatonunga nā vantu te maitai, o le pule ai le agency le ale e New Zealand. Ina ia tāo fia ai matapu tu ai ngā mea whapene e wholinga mai. Ia le la le upule nā leina o whai atu. O le whamai le toi pikia mai i ne tangata, o pāsese sa mua mai le VIP lounge le na whai. O ai la le pule si le atu le matau pule. Avo i la leo ke whai atu. O le VIP, o le VIP e sa. E pune sa mo. O se aviation security fo i la le fucking o le ngā ruenga. I o le VIP, o le aviation security al asa mo. Ala ka ko VIP na iai le atau. E la iai mo iai ka ko masinge e a fo isu e ka ko security. E check umala ka kairu e o ese male VIP. E peila o le mera ai peia o langa ua mafua ngei o ngā penga pele isi aki e security ia le fionga whungfutalai ma le miska. O ngā leka aki e lumo o le au whai ngā ruenga. Le whakala le aku le epare ngā whai. Lea fo i e alu i akako. Whakala e le screening. Ia, ma le mea fo o le trust. Ma le whaalolongi o kulanga kofi maulunga le malo. Pea ho whai apu mua. I le whapea a whapea o ele screening a o ngā whapea o olo. Le ai. O kofi ia o kofi a sa mua e pure mai manga ka ila ko kulanga kofi. E ave i whaalole. I atangi ai fo ila lau fionga le whaatutua ina o tau o te tai o le atunu e le aise le masalomia ai i se a upenga o ni whala au whaasaina o ni mea whapena. O leo o tau maramlama. You're putting the country at risk i ate o tau I tofinga maua lunga nei. Solo no winga la. Tau fulana te le whaatutuanga. Ma le whaalolonga i o tau tofinga o ni te tai o le atunu. O mea o manga ale a tau o laifa i e isi a kumu i o lantou tofinga ia. O ka kou ale peu a mai le policy e loka I ka kou ma kulanga whapenga ia vaila le onga le a tau au tūlanga lea. A whai ngei e whaise whongo lea ma mako aku whakasi ma se miska o Australia po fiki po konga. Ai mako aku whakasi mau ke o I ko konga le vale. Ia, nga ave leo le whaalo a ka kou I miska ai e anga I saola kou e au ngoa. Mase susu e ngai whai ai. Ia e lakua I ka o runga o kalima o whaavao ka pae wa kul whaafonga le tunu uko kongo me foi e su.
ai longa le e whikaui foi le pe ava ai aku kanga foi le fa pe. Ramo fa pe le faingo ka komiska ala anga ia komiska o sia ku ongo le fa pe mai o foreign ministers. Au ka ko ya la mangi ngol ka ka ngo ke lo fo yo se ku la nga fo e ki sila i lo fionga le lo ia. Va kule e de ka ko a polo kalame. Wa le o ke kulkulia au mai ia le kulanga o le lako policy o lo define ai le foreign minister le lungo le lako policy ka mai. Ia o ma keminge li au mai ia o nga kulo le ia fai se fufuanga le ataua ma le fafonga le tunu. E ia se fe upanga inga fo i ma le minister of transport in New Zealand. O ke fia kalango sa o ia i kulanga whapea. E kau fo i onga la ko i le vāwhera o malo e lua. I le onga marie i le whainga le kau au mai i. Ia pe o le kulanga ngā le atu. Ka kalango mga whasoa e mita au kura. Ma o te tonu fo i tauna a fia o tau i lalo o le vaenga le o le foreign minister. Foreign ministers because o le to te malanga atu. Le fa ua umana le screening o toi. O le mea o te ofo ai. Be fa pe i. Ona toi longo atu o a le ua iloa o le vi o le fa ka lea. O po le directive lea. O te iloa e le i fa o ngā ina. E le i tilo i ala o te iloa. Wa live on in place le mea le nei. Was furu mon tupu tau sanga. Talo na whaavai le directive le mai le kapineta i lau whio. Salu lei. A fwoi la peonga o whai aku ngā mako on board lo i le whainga malo i le lua whedo sutas. E le ai i mako maranga uma i a whare malo i le ai ma se malanga ngā whapea ngā koushu ai ka komiska i le security check le. E rei mga mako o koe kamai ka ko kamai whale o whole ka koe ai maksawani mai mako o ngol vale. E le ai ma se mea ngā whaia ngā kaini. O le si tūta ua a le ataua sa o mangaku ai pe a whapea o le policy le enforce mai e le agent e New Zealand. O le fesidi. O le ale mea sa ngā lako alau ai le va ale e New Zealand e alu ese ma le airport. Ai le isi akia. Ta konko e mai lan. Pe a whapea sa kaulanga koe o e koe a fio mai whafo le whongwhakalai ma le fionga ile te mai Chinese ta. Pe a whapea o laenga ngau i le policy lea. Whapea mai o le policy lea ka kau o ngā muri ka i ai means ka ma whongwhakalai ma le si vaenga o le Pamsingo City a Samoa. Saka kama ka fit va o le va. Absolutely. Ia ale le walu ale va. Ia nga va krole yo. O le mako ka ngonga wa sa fa ka foi la le il fon fa la i mal mis ka si ofisi de o la le menga kopu. Ia nga power kala. O visiting ia fo la ko po ia nga li fo ele o security pula. Be nga screen la o la kali o le nga follow la o el process. Masang yan sa mo. Yang ako pala la o. O le mea la lo ke fai ako ai le liki la le information ngai. E liki ako ingay. Lo nga power ka kay mua ngai lo inga le mea le pa fa pe o contacting you sila e sidi foi o i le speaker mal miska. Penga screen la o nga le pule ingay e New Zealand. Ale ua fai ua kuma ua liki a kore information e kore media. Ai pia o fai aku ale ataua o mea nge o malaiva ledi. O mea mua lea o nga pui ia iei whaka whai ngā ruenga informations. O le safety o ka ngaka i e wheo i runga valedi. O le si vai ngata ua leo te whai atu e lau whionga le Insta. Pea toi tanga i masila i le tulafono ia tāwa vai lava tulafono le malo i le malo. Government to government directives ai le o le mea lea o le airline i le directive ale malo. E tawa
o le director la to ia o le airline policies to another airline policy. Exactly. O le mea ia ngā, e whia ngai ala ko ma to va lele ma la to me. Ia, ma ka ko airline Samoa Airways. O ko ngā levo ngai ka alo mai la ko, awa mangkua fo, o airlines uma. Ea ngā ia ku ia kia u, malu ofisa pe awha pe mga omia, pe mika, e whiwa iek. Lelo ke whai aku i o le paunga o le li pe o mai umanga i kia u, i e whai ngō mea ngā as a civil aviation minister. An mera o kau wai aku pe a sopo i lunga kūlanga i le kaunga o ai. Ia rera o sa waso po aku mali minister civil aviation, ai whanga i lunga isi, vaenga i isi minister male fionga whangawhitalai. O le 3 pillars ngā kai kai o kafkolo sama. O whai ara singa mako ia. Ia mali mea lara ngā. Ia, ere kawhia. O kawhia singa whako ese mai i whangawhikalai ma le a fwoi ma le fionga le miska. Ere, o le maka upua ia savea. Ngā o le screeninga. It's a very simple process. Pa e alu, ya foi e fio mai pa. Alo alo ako kongole. Ole X-ray. Ia e sau ai I fai ko foi lele wa vaku si fasila au foi lele kon e kula le au kafa o lalo me va penga. Madia. Ia. O mana ia. Iri se me fai nga ka foi le. Ia o pe o se me foi le Maku ya ngi mea masalo tangata ia na whaia da likido i ai se tangata ngā liki e mea ia o so e roa mare fe ia whanga i roma kuwa e lua ngā ia ngā sau o ngā oro le o whaasa pasui mai roa mare mea ia peo mea ngā le o karangoa wa ia ui malo ia field mako aviation field. We have our own language. We have our terms o meo makikalangoa. Inga ia whainga kānga lama. Whafo mai o au whainga. Wenga. Mano. O ngā kirola I me pe sau kanga kau hinta. Ia e whangaka I ngā lau whamakalanga. Rea tau e kulanga. Ia mlewa. Tele a mea mani u te whita le noai. O le so I lau fionga le minsta sa e tapua I fo I whaivau. O le tawhatolu mo I la tau sa langolango ina. O ana nafi ia na whaamarui nai le wharetua o fui maono a tupua ia le tinao le li iloia ia tosi ma tāwhaunga maualona si tseni a nafi ta wala mai le tātua whingaua ia ma le to ina sau ia masoe whaatali maua fo ia nafi lona ia ma le to ina Iosefa mai ngātai vai to tolu mua lava le nā e lau fionga le minsta stala fifi e tawalunga I ai le tā talanuanga le nei aso ua tau lau o le wha moe and it is working ioe na wha pea ai o le a umi vo le ai wa ai e le I leva ia wha awhetai le atua ia la fuatu I lau fionga e tawalunga mai ta e tasia lau wha mtalanga a le ataua ma le whaafongafonga foi o le komiti ma e sa whita I tunga le tamo whainga citizen. Vi ia le li. Ie lava. Ma lo lava le kauakai. Ia o ka ko mau foi le nganga fia. Ie lava. Ia ai paumanga le ka ia se whamtalanga le ataua. O le aso tofi le sa umalanga I sawa. Madi. O se ponga ko e Samoa. E wha vai sua vai e le motele se la fai sa o wale tala. Mali. O le vai momo le vai o sa taua. Papa sa taua. Ia sa matou whalongolongo. Ia sa taua o papa. E foi la tūlanga foi lea o le au I lunga o le suavai. Ia la foi e ima ko masingi ngā lofa koe sa Maria ngare le foi le fionga ia se ulupe Michelle McDonald's. Ia o ia sa whafkeikere ak fo I le fionga le whatua.
ia mako se mai a opo o le mea fo ia e kasi le fo wa ia ia kulanga fa penga mako se mai ngasi fa fetai usala e fa ka ko kinga e le ata wa sa fa kingo el mo tere sla fa ia le mako wanga i ro ngi i tu mua ia vi ia le i danga le dei mai i fo fuanga fo ia tato malo ia o le fo i wa fia ia nga yo ka ko malo ia mo tere sla fa ia le fo ia mako fa sanga mako e fa penga fo ingi i tu mua ia e fa kai mo le avangoa o ka fa so ai fo i mata uporo o pelele so lo ke ki ma fo fongo ia a ton we nga ia mo le mana ai fa kai ele mo le avangoa fa tai ia tau alo fatu alo fatu alo ko ita po inga Samoa ala lo wa si la mai wa le manga ula e ile la e lusu fai kula e lo pala lango ko ngo fongi o ka polo kala ale ya uma ilo e ku le fasu valu kula ale ai lo fat fa tai mana tu mai ile au no nei ia fa pe fo ta por kalambe ta te felo e pe man tu fo ko ke la ku le vingo lo va molo le o ke la ku piki o ka o skadi le o mai ia malo fa tai ta u tele fa tai lo fionga mo le to fa ia fa mduia fo ma pui le tua i le fetalo loa i tiute ma faiva mduia sa pati e tau alof tele soi fo mai mduia